Pengen ngopi lagi gua. Ya ilah, duit kagak ada. Oh iya, gua ngutang aja di Amut. Ya, gua ngutang dah di Amut dah. Lumayan gua biar ngopi lah. Batang-batang acan mah apa buat asem-asemin. Eh, siapa sih ini lagi nih WA? Udah tahu kagak punya duit, WA lagi. Ini sih temen gua ini mah. Ya orang kagak punya duit ngaji nongkrong. Iya. Bujuk, woi, lu ngapa diem aja? Hah? Pelangak pelongo aja lu. Aduh, gua mau ngopi Bang Jack, cuman nggak punya duit. Habis tuh Bang Jack mau ngopi. Baru mau ngutang di Amut, biasanya kan bisa ngutang di Amut. Eh, dia tutup. Buset deh. Hei, sadar. Hei, Kenapa Bang Jack? Lu nggak tahu. Kemarin si Amut kan pulang kampung di. Amut emang sosok orang yang baik. Walaupun dia kagak tahu kapan kita bayarnya, tapi dia tetap kasih kita buat ngutang. Semoga selamat sampai tujuan A. Gak ada kendala dan gak ada halangan di jalan. Jangan lama-lama di kampung. Kita bingung di sini mau ngutang sama siapa. Kita nungguin di sini A. Semoga sehat selalu dan sekeluarga diberi keselamatan di jalanan A. Ya, gimana ya Bang Jack? Udah Amut doang lagi yang baik, yang bisa diutangin warungnya. Warung lain mah mana bisa gua ngutang-ngutang ini. Justru itu di kalau lu nggak lupa kemarin juga gua mikirin kayak lu. Gua dari ninggalin utang, gua rokok juga kagak punya, lah kopi belum ngopi gua. Sama kalau kayak gitu Bang Jack. Nah, lagi nih temen udah kagak punya duit, ngajakin ngopi lagi nongkrong-nongkrong. Bagaimana ini ya? Aduh, mau ngutang niatnya nih, temen mau kemari tuh, lihat tuh. Tuh, lihat Bang Jack. Ada temen ngajakin ngopi tuh. Itu cuma temen kebelangsak namanya. Oh ini. Abang aja nggak tahu emang keadaan lagi begini. Makanya. Ayolah Bang Jack. Udah Amut doang lagi bisa diutangin kita tuh, pada sama Amut doang. Nah, lu ngomong sama gua. Udah, Amut pulang, pulang, suruh pulang. Buset, buruan, suruh pulang. Udah, Amut telepon, suruh pulang, Jack. Bodoh, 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 buruan, suruh pulang. Buset, Gua mau ngerokok ini, buruan, suruh pulang. Amut suruh pulang, Jack. Gua banyak nggak tahu gua juga. Amut suruh pulang, bodoh. Buset, Bodoh, bodoh, suruh pulang. Amat, gua jadi. Orang pulang kampung suruh balik. No, no, no.